Terlihat seekor burung ganet pemangsa laut yang sangat terampil, dikenal dengan kemampuannya dalam menyelam dan berburu ikan. Mereka memiliki tubuh aerodinamis dan sayap panjang yang memungkinkan mereka terbang dengan kecepatan tinggi dan menukik tajam melakukan penyelaman dalam dengan presisi. Ketika mencari makanan, ganet akan melayang tinggi di atas laut, memindai area di bawahnya untuk mencari gerakan ikan. Setelah menemukan mangsanya, mereka akan menukik dengan cepat, mengembangkan kaki dan sayapnya untuk menciptakan momentum yang cukup untuk menembus air. Dengan paruh yang tajam dan kuat, mereka dapat menangkap ikan yang mereka incar sebelum kembali ke permukaan.